Tahun siak tu sakayu den siak. Ndak pitih sen taruih. Padiah ni iduik di rantau ni. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Wak nak pulang kampuang? Wak nak pulang kampuang? Maleh nyo, Bang. Baa kok maleh ang pulang kampuang? Baa den ka pulang kampuang, Bang. Baa tu? Iko cak mak den nah. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Ma calon ang? Calon a? Calon bini. Den nak bini lai dah. Eh, urang lah sapangkek ang ko, urang lah babini. Ko baru tibo den bini, matanyo nak matanyo kaba den tu dah. Den lah marasai di rantau dah, ha. Oh, marasai ang di rantau, ndak mau tahu ama doh. Iko baru baliak den calon bini matanyo. Sakik-sakik den jauah den bajalan jak rantau ni, ha, juo tu, panek-panek den dia. Yang ama tahu, baok calon tu kamari. Umua den kacik lah, lun bisa, lun cocok dek bini den. Urang sapangkek ang ko lah banyak nan bacalon. Calonnyo nyo baok ka rumahnyo, kenalan ka ama. Ang ndak ado pulang dari rantau mambaok calon doh. Balai lun duo pek lah dah. Caliak anak sirih tu, tu anak sapangkek jo ang tu ah, lah babini nyo. Udah lun kawa, lun kawa lah dah. Den tiak lai, den ka manga lu, pen panek lah lu. Den ka biar-biar masuak main lu. Nak main-main se ang taruih. Kawa, cepek-cepek nak bini ni. Oh, malawan lah ang taruih yo. Ama ndak mau tahu doh, tahun bisuak ang harus mambaok calon ang kamari. Iyolah, lalok den lenu. Tu cak mak den abang ah. Baa ndak ka pulang, baa den ka pulang cak bang dah. Itu gini tanyo taruih. Tiok pulang ka kampuang itu tanyo mak taruih. Ma calon ang kah, ndak ka babini ah, itu cak mak den. Paduak umua nyak kacik lo ngah. Bara umua ang tu? 20. Eh, kacik ang tu. Bang, bang ndak pulang kampuang? Bang, bang ndak pulang kampuang? Den pulang kampuang dah. Hah? Baa den ka pulang kampuang dah. Baa? Lai tu apak den, bapak den dah. Lai duit pulang kampuang den mah. Ko cak apak den ka den dah. Au, au. Ko dah? Ya. Kurang dah. Hah? Kurang. Barang ko ojek biaso tu kurang, eh? 20. 20? Yo. Banyak-banyak gitu. Alah. Nyaik, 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 eh. Lah, kurang. Dalam dah. Lah. Yo nak ado barubah rumah apak den salah. Keko yo bantuak lu. Jaguang tu lah maambiak talun dek tu. Tu kalau ndak awak nan mangkok parak tu, tu jadi. Panen ndak panen ndak ditahu ka awak. Assalamualaikum, Bapak. Ah, pulang, mah. Iyo. Mah, bawa. Nak ado bawa, ah. Ken. Kan. Tahu ko aku, isi ko. Ken kumiah den. Pulang. Tambah lo baban, tambah lo baban. Tambah baban lah. Yo, ba, kandak ang nan mangantau, den nan sasak angok. Pado ko sasak lah angok, Pak. Ndak ka sasak angok, ndak ka ti ongkos ndak nan bayia dah. Ongkos pulang, Pak. Bako ka pai mintak ongkos lo mah. Manga se di rantau, ha? Manga se karajo di rantau urang tu. Rantau lah karajo, eh. Yang lai karajo ma kepiang? Ndak ado lah. Tiok pulang mintak kepiang panjang, tiok pulang mintak kepiang panjang. Ha, kau pai ka lapau mintak lah pitih. Lah rokok, Pak. Lah rokok, Pak. Dalam minum lah, Pak. Pak, Pak. Awak pulang rantau. Tu kecil amak labiah. Ado lah. Ado kecil. Bongka tu. Jadi di rantau tu manga patuik-patuik awak di rantau tu. Ah, tantuan jaleh nah, awak kakok di rantau nah. Awak mancari pitih, yo mancari pitih awak. Simpan awak, manabuang awak, bakacio awak. Ndak huru-hara, huru-hara se pitih abih dah, abih se huru-hara, huru-hara kin-kinin. Cubo pikia nah, nan di kakok di rantau tu pikia, ndak samo jo anak batu lado tu. Induak nan abih dek, digiliang dek induak nan, tu samo anak batu lado namo tu. Mabihan. Kalau bantuak iko, cak lah nak pulang-pulang lah. Manga pulang, sanang tu lah rantau tu. Ah, bini ndak namuah. Ni pai biliak tu lu. Ha, tu takah mah kau mangecek, den nanyo nyo, biliak tu lu. Nyo ilang lah tu mah. Panek kan pulang, pulang di oto ni. Unguk ni di sini. Baa lah kau manggadang anak urang bisuak. Baa lah kau magiah makan anak urang macam tu. Untuak badan aja ndak apo dak. Anak. Heran anak nan surang. 17 anak den ko nan balain surang ko. Balain surang ko jo balain. Tu kok maleh den pulang taun kini ko nah. Taun bisuak harus kayo den ndak leh. Ni bangga apak den ka den. Tu kama sampai pitih, Bang? Lai karajo Bang taruih ngah? Kama sampai pitih Bang, lai karajo Bang taruih mah, eh, siang. Pituak malam minggu se nan ngajak den pai ba-DJ ka nyi nah. Tu lah sakali-sakali apo nyo mah? Eh, sakali-sakali wak pai lenyah, sakali wak pai lenyah, ciang nyo mangecek jang. Sakali-sakali apo nyo, sakali malam minggu? Tu sakali-sakali murah dah. Kan sakali, sakali malam minggu sak pai, malam lain dak ado apo dah. Mangecek se nan namo sakali. Pai du bara dang dah. Ndak lah, ndak maha bana lah tu dah. Nya, Bang, licik, Bang. Mainan ni nah, Bang. Kitu se nang, nanang ndak sampai pitih daruah dah. Mau cukuik gaji den, gaji den san, cukuik-cukuik untuak makan san lah. Bang ndak manumpang nan ka Bang. Ai, kancang, main, mih. Panik, panik ang ni nang muko na tu. Den kok banyak pitih den, Bang, den bayia urang saduo nah. Tapi tahu Bang iduik di rantau ko, gaji saketek, kebutuhan banyak. Cek saluncang balai, taun kini ya, mangango nyo di rantau ko lai, ndak pulang tu nak lai dah. Taun bisuak tu pulang bisuak lai. Ndak 4 taun lai. Eh, itu mah nunggu-nunggu lamo nah. Tapi Bang, Bang. Hah? Simpang dah, Bang, eh. Simpang lah. Aduh, DJ baru sinan, ka ateh. Ya. Aduh. Dia, dia, dia. Kian angin lah. Eh, dah anteh tu. Aduh, teh, teh. Eh, Bang, Bang. Dak ado ang pitih tu majak lah. Iyo, den pin dak ado gaji ha. Pai se lah surang. Ning kapalo lalok meh ang. Majak ang kancang. Pitih ang dak ado. Den kok ado den alai den pai lai. Pai lah lai. Mang. Rusak den ang. Ang ndak nak makan tu deh, ang sakik. Dah lulus kan, dah lulus kan? Ha, deh. Oh. Action. Ih, nak mih dah, Bang. Sakik gigi ni, Bang. Bang, baa nak pulang? Ha? Bang, baa nak pulang? Den pulang, Nang. Yo. Den tahu apak den, Nang. Ha, tiok pulang den ka rumah mah. Ha, baa capak den, Nang, ah. Oh. Ndak. Ndak apa dah. Tu kama sampai pitih, Bang? Lai karajo Bang taruih ngah? Kama sampai pitih Bang, lai karajo Bang taruih mah, eh, siang. Pituak malam minggu se nan ngajak den pai ba-DJ ka nyi nah. Iyo kan lai. Ma ado pitih den lai. Kali-kali apo nyo? Ndak kan, sakali pai, sakali malam minggu. Lai sakali-sakali apo nyo mah? Lai sakali-sakali awak pai, hmm? Kan sakali, sakali malam minggu sak pai taruih, eh. Kalah. Siang cak bang, den mah. Ang lu. Pilih sakali-sakali apo nyo mah? Lah. Cak senang namo sakali. Pai du bara dang dia. Ndak lah, ndak maha bana lah tu. Ni bang, licik bang. Mainan ni bang. Kito senang, nanang ndak sampai pitih daruah dah. Tapi den ndak ado karajo, bang. Den pi nganggur lah di rantau, ha. Numpang lah. Numpang-numpang kawan sajo, ha. Yup. Abang, licik abang. Mano pen nan kini, bang? Itu senang daruah. Nang dak pitih dah. Tu barang numpang se nang taruih. Barang gua pitih. Gaji sen saketek, nanti nyo cukuik-cukuik makan sajo. Bang, cukuik gaji den, gaji den san, cukuik-cukuik untuak makan san lah. Bang ndak ka manumpang nan ka bang. Ngecek san lah. Pai kancang, pai namuah. Panik-panik ang san lah muko ang tu. Den kok bagaji namuah den ka bang, den bayia urang sadoan. Den ndak ado ang. Den kok banyak pitih den bang, den bayia urang sadoan ha. Tapi tahu bang, iduik di rantau gaji saketek, kebutuhan banyak. Cek san cang balai, taun kini ya, memang mangangua nyo di rantau ko lai, nak pulang tu nak lai. Taun bisuak tu pulang bisuak lai. Nak 4 taun lai. Tapi bang, namo tiok pukua malam lai ado tampek baru, bang. Majak ang kancang, pitih ang ndak ado. Den kok ado den alai, den pai lai. Pai lah lai. Mang. Rusak den ang. Rusak den, jan. Jangan, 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 jangan.